Señores, cuando yo vivía en el campo y buscaba un bus, este era el sonido que me aterrizaba. Era un terror. Eso. Ya tú sabes. Pero eso es más un trillito. Este sonido. Toda la mañana, 7 de la mañana, fallaba. Un pobre bus. No escuchaba ese sonido. Y cosas que me daban miedo terrible. Mira. Todo eso. Ya ustedes se imaginan.